Cini parawo je karen nos tonggai seplawai abo senam pro horoksa o cini lukel latrabla ni phaino hotat kare phaino bo domki homki rewai chok dike phenga abo to saiman lia waisabai thapra khungner khano ang kuno abai kuno kok de tong ang kuno posu potong mo haide abo to kok ele tamni baga ana bu tamni baga yak disa kok bai kecang samano ang bono bozok nani ai khaba bono explain khani bahut ang kosis khlai kha hia bo ani kok khna ya oi wai sabai ka ano thapra rakha abai kuno kok de takut buk song nai di boni bumong kha somir jomate dekhama sajan podo jomatia bo ano buai tabuk bo jago kha ang saimaya tabuk bini parao tung khaijak solution karane bagai media ni sakawo je butok khlaimani Mr. Sajan podo jomatia norok sinoi nadi bini bumong ang norong ni baikon to molson media sangbadik kok tribanete Malaysia News ni ambai nono siba phun khai nono siba phun khai nono siba ya ro ba hai khai de officer de nang khala nono siba phun khai mani u abar kisa kan oi roi tete police mo peye ding deng ma police mo peye police ki nagar de police at hai pang barau Phagra di tam buya no Phagra di yang oi nang ano bufro wai nei bu ano thapra wai nei ro thapra phungsal ro hang phungsaya phungsal nei ro mani we sero re khage mani abra ka bukhala phung nei ro do apro sabo tong abo haita sa abra ka ni nang sai chung te yak tong ha tomora nang te mani nang te sakhi tongo bone bore yak tongo ro khile yang knagra di nang te mani bu ani kok bok nang knali apro tis thik khimu apro sibatong karon tau phaimani karon ba bosibile ha karon tau bok je phaimani o boni bak ji phaibile ge apro taku bu phais tong krak dubile sab khaine hoisi angke thanda kok sabai nono bujubai kos chesta khayo ani kok sikhna ya na ai wai sabai thabra ro abo kunu kok de nang ro khake nang nai ha khani bangai ang ro li jeng ro ya bo bai khe rom nai babo acha jeng bu siwo karen bai khe sot ge ya daro ni le obo government ni de phailang mani ang ate kok sa ya kok sa le go mani nang sibat oi tomra ta khai de negotiate okay khai de I want to ask tomara domki mana nono sibat imunati direct ani kok sana de khna de itu mani bono le bulang ba boro bulang bo are itu mani buya bo biga khala athangila ye nang bono mani pur bro le are boss proof ku bang ma tongo nang bo taisi nang saja mani le boss hai tung bono bo tongani loge ramesh ke joy bahadur ko tongo kebe ke ha duina bar kan taramim ta kes tu ma ha sura botong ke o borobarin botong dingo kai maka dingo rampa dingo tabuk nono kana kali bunani tone abo jeng phaimani ya abo ya mani chemba dingo dingo abo ya dingo kai maka dingo haya solution kai bagai jeng phayo do solution khai dingo kai maka ya bo sa bu sing nei phaile bo phayo bu sing nei phaile bo phayo bo karan no ayak sorry oi khana sini brother bu sing nei dingo kharap nang khaple kamera dingo kamera sa dingo dingo hai tang aja
video call Yung goro soi phải nó đi sửa bác chừng cái à chừng gì vậy không bớt gì đâu chừng con mình đi phải à có sao không vậy